Wy, którzy miłujecie Pana, miejcie w nienawiści zło. Psalm 97, werset 10. Masz wszelkie powody ku temu, aby nienawidzić zła. Zastanów się nad tym, jakie szkody ono ci przyniosło, ile grzechu wniósł zepsuty świat do twojego życia i serca. Grzech zaślepił twoje oczy tak, że nie dostrzegałeś piękna Zbawiciela, a twoje uszy zamknął na głos dobrego pasterza. Grzech skierował twoje kroki na drogę śmierci, zanieczyścił twoje serce i sprawił, że stało się podstępne bardziej niż wszystko inne i zepsute. Tak mówi Jeremiasza, 17 rozdział, 9 werset. O, jak nędznym byłeś, zanim dosięgnęła cię Boża łaska. Wraz z innymi dziedziczyłeś jedynie Boży gniew i szedłeś za większością, aby wyrządzić zło, jak mówi druga Mojżeszowa, rozdział 23, werset 2. Takimi byliśmy wszyscy, jednak Paweł przypomina nam, że zostaliśmy obmyci, uświęceni i usprawiedliwieni w imieniu Pana Jezusa Chrystusa i w duchu Boga naszego. Tak mówi pierwszy list do Koryntian, 6 rozdział, 11 werset. Mamy więc wszelkie powody, aby nienawidzić zła, gdy spoglądamy wstecz i widzimy jego śmiercionośne działanie. Zło wyrządziło nam taką szkodę, że nasze dusze byłyby stracone, gdyby nie najwyższa miłość, która stanęła na naszej drodze i zechciała nas odkupić. Jednak nie tylko przedtem, ale również i teraz zło jest naszym aktywnym wrogiem. Zawsze tylko patrzy, mówiąc przenośnie, patrzy, aby nam wyrządzić krzywdę i zwieść z drogi posłuszeństwa. Dlatego miejcie w nienawiści zło. Jeśli chcecie usłać sobie drogę cierniami i zasadzić pokrzywy na łożu śmierci, nie słuchajcie tej rady, aby mieć w nienawiści zło. Lecz jeżeli chcecie żyć w szczęściu, ze spokojem w sercu, odejść z tego świata, chodźcie w świętości, nienawidząc zła aż do ostatnich dni waszego życia. Jeśli naprawdę kochasz swojego Zbawiciela i chcesz go czcić, miej w nienawiści zło. Nie ma lepszego lekarstwa na zdradliwą miłość do zła, jak społeczność z Panem Jezusem Chrystusem. Trwaj w Panu Jezusie Chrystusie, trwaj w Nim, a wtedy życie w pokoju z grzechem będzie niemożliwe. Miej w nienawiści zło.